Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces Pov Muas wb tuaj mus yuav ib lub tsheb thij fais fab rau me nyuam no tab sis mas tuaj tuaj mus ncig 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 ces ho pauv siab lawm na yom, ho pauv siab lawm ces me nyuam loj loj lawm thiab ces wb ho los mus yuav lub tsheb cav ntawm no na. Wb los mus yuav lub tsheb cav ntawm no rau me nyuam. Nws yeej yog tsheb Suav xwb os, pheej yig xwb tab sis yuav los mus rau me nyuam kawm ntawv na, me nyuam caij kawm ntawv. Me nyuam loj loj lawm ces wb twb xav tias yuav lub tsheb thij fais fab rau me nyuam yaus caij kawm ntawv xwb no tab sis tsheb thij fais fab ces tej thaum koj txib me nyuam yaus mus ua liaj mus teb los yog mus tej qhov deb zog ces tsis laib lawm na yom ces wb thiaj li txiav txim siab yuav lub tsheb cav ntawm no rau me nyuam caij mus kawm ntawv os. Es tsam no ces Pov Muas tab tom mus them nyiaj lawm na yom, tab tom mus them nyiaj lawm ces wb yuav npaj los mus tsev lawm na, los npaj los mus tsev ces txiav txim siab lam yuav lub niag tsheb cav Suav no xwb, rau qhov tias yuav lub kim kim los yus tsis muaj nyiaj thiab, me nyuam tseem me me thiab ces nyuam qhuav 12 13 xyoo xwb ces lawv tsis tau paub has xam thiab na yom ces ho yuav rau caij mus kawm ntawv thiab xwb ces lam yuav lub phem phem dog dig no xwb. Es lwm hnub yog hais tias xeem tau thib ib los ho laib mus kawm rau kev deb los wb mam li ho yuav lub tshiab yom. Ces hnub no ces ua ib yam li Nkauj Sua nkawd hais os, rho kiag nyiaj YouTube tuaj mus yuav tsheb caij lawm ntag na. Rho kiag nyiaj YouTube tuaj mus yuav tsheb caij os. Txawm tias yuav laib lub phem phem xwb los yeej yog ib qho zoo siab kawg nkaus na yom. Me nyuam loj loj lauj, me nyuam loj loj lawm ces tsis laib tsheb rau me nyuam mus kawm ntawv li thiab lauj no ces pheej yuav xa mus mus los los ces nyuab nyuab thiab. Tej thaum txib hauj lwm tej lauj no los ho tsis raws li lub siab xaiv na yom ces wb lam yuav lub no lawm na. Wb lam yuav lub no lawm os ces wb npaj los sawv kev los mus tsev lawm na. Tej zaum wb ob leeg tuaj ua ke ces ib leeg caij ib lub tsheb cav lawm ces ntshe wb thaij tsis laib qhov wb taug kev mus tsev rau nej saib na. Wb thaij tsis laib tab sis mas kuj zoo siab tshaj plaws, xyov nej zoo siab los tsis zoo tab sis kuv ces zoo siab na. Ib yam khoom me me pheej pheej yig xwb los yog yus lub dag lub zog yus txoj kev khwv tawm los ces yus yeej zoo siab tshaj plaws thiab. Ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus uas tseem txhawb txhawb nqa wb ua ntu zus los thiab os, wb thiaj li muaj hnub no. Ces hnub no ces rho kiag qhov nyiaj YouTube me me tuaj mus yuav lub tsheb cav ntawm no rau me nyuam ces zoo siab tshaj plaws li na. Wb npaj sawv kev los mus tsev lawm os. Ces peb ho los mus saib seb wb los mus txog tsev es me nyuam ho puas zoo siab thiab na yom. Ces thaum no ces wb kuj los mus txog tsev lawm, wb taug kev no ces wb thaij tsis laib wb na yom, thaij tsis laib wb ces tsam no ces wb los txog tsev na ces me nyuam tseem mus kawm ntawv lawm. Me nyuam tseem mus kawm ntawv lawm ces cia ib pliag me nyuam los txog wb mam li surprise seb me nyuam puas zoo siab thiab na yom. Yus mas yus zoo siab kawg nkaus li thiab. Txawm yog ib lub tsheb pheej yig xwb los yeej tsis muaj leej twg muab rau yus na. Yus khwv khwv tau ntawm yus ob sab tes los ces zoo nkaus yus zoo siab kawg nkaus li thiab ho yuav rau me nyuam, ces me nyuam thiaj li tau caij mus kawm ntawv thiab. Ces ib pliag zoj no ces cia wb ob tug me nyuam los txog seb nkawd ho puas nyiam na yom. Nkawd ho puas nyiam thiab seb nkawd ho puas zoo siab os. Hnub no ces yuav tau los txog ces yeej tsis qhia nkawd li na. Tag kis no ces wb tsuas hais tias wb yuav mus me ntsis xa vam thiab wb mus yuav khoom me ntsis xwb no ces wb yeej xav hais tias tej zaum wb yuav mus yuav ib lub tsheb thij fais fab rau me nyuam tau caij mus ua si mus kawm ntawv tej ntawd xwb na yom. Tab sis mus txog tod ces ho pauv siab lawm na. Tsheb thij fais fab los yog cov tias zoo me ntsis ces twb ib yam twb kim ib yam li lub tsheb cav no thiab na yom. Ces yog cov niag tsis zoo heev lauj no ces nws puas puas thiab ho tsis mus tau kev deb thiab na yom. Ces txiav txim siab yuav lub tsheb cav no es yog nqi twb ib yam lawm ces xus yuav lub no ces tej thaum koj mus liaj mus teb lauj, koj mus kev deb lauj no ces nws tsis noj fais thiab nws ho mus tau yooj yim na ces thiaj txiav txim siab yuav lub no rau me nyuam lawm na. Ces thaum no ces wb tab tom los txog ces kuj zoo siab kawg nkaus mas plhws mus plhws los na yom. Plhws mus plhws los xwb lauj, zoo siab tshaj plaws li, txawm yog pheej pheej yig xwb los yus yuav tau los mas zoo siab ces tag no ces wb tus me nyuam los ntag na, los txog ntua pom dheev xwb ces twb nce kiag rau saum tsheb ntag ho. Tus no ces yog wb tus ntxhais hlob, ho tus sab tod es zaum lub sab pem no ces yog tus ntxhais yau na. Tus thib ob na yom, tus thib ob, tus me nyuam thib ob ces Zoo siab tshaj plaws lauj, los pom dheev xwb ces luag ntxhi xwb ntag. Txawm tias yog ib qho khoom plig me me xwb los me nyuam mas zoo siab tshaj plaws li na. Zoo siab tshaj plaws mas nej ntsia nws ntsej muag seb luag ntxhi tas li na. Luag ntxhi tas li. Lub suab luag ces yeej tsis tsum li na yom, lub ntsej muag ces tshiab khiv tuaj ntag na. Ces nws xav tias, ub, yog leej twg tuaj no, tab sis mas nws saib cas ho qhwv hnab yas tshiab tshiab ces nws zoo siab ces dhia los mus hle tsuag khaub ncaws ces tuaj sim kiag na. Ces yuav coj mus sim caij seb puas mus laib no na yom. Yus tej me nyuam mas txawm zoo txawm phem los yus hlub hlub kawg nkaus li na. Kuv tus ntxhais hlob no ces twb muaj 13 xyoos na yom, ho tus ntxhais yau ces muaj 11 xyoos. Tab sis ob tug sib luag zos na, ob tug sib luag zos ces ntshaw ib lub tsheb thij fais fab mus kawm ntawv, rau qhov tias nkawd kawm ntawv tsaus ntuj sawv ntxov thiab lauj, ho kawm tim hoob hias loj thiab lauj no ces nws nyuaj nyuaj rau nkawd thiab no yom, ces wb thiaj li txiav txim siab yuav lub no rau mas zoo zoo siab luag ntxhi xwb lauj. Thaum no ces peb caij kiag mus na, peb yuav cab kiag mus rau nram kev ces peb yuav coj mus rau kuv tus ntxhais sim seb puas zoo caij no na yom. Ces txog nrad ces kuv tus tub pes tsawg los yuav caij ces kuv tus ntxhais tsis kam thauj ces nws thiaj li cia rau kuv muab kuv tus tub thauj mus ib lwm pem kev pem rov qab los nqis tso mam li cia rau kuv tus ntxhais caij na yom. Tab sis koj seb nws khib khib dwb mas nws nqis kiag, nws nqis kiag nws saib zoj nws tus aib tsis tau nce xwb ces nws sij no khiav kiag sab tod rov qab los nce kiag ntag. Nws saib zoj nws tus aib tsis tau nce xwb ces nws twb rov qab nce kiag tsam pliag kuv mus no na yom, ces nws maj caij tshaj plaws li na. Yus tej me nyuam mas xyov li lauj. Yus yog niam yog txiv lawm mas nrog yus caij tsawg lwm los yeej tsis zoo siab li na, ces kuv tus tub yuav kom wb rov qab mus ib lwm ntxiv no ces wb rov qab mus ib lwm ntxiv na. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus tseem saib saib peb cov niam tub thiab na. Es mam nyob zoo nej na, mam li sib ntsib dua.